Siema, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw y 4 o Hydref 2024. Felly, i mewn yn y fideo hwn, dwi'n mynd i parhau i datblygu yr app yma, neu y cymwysiad yma, gyda'r dudalen wefan. Mae'r enw o'r app yma, trhelptx, ac mewn yn y fideo diweddar, dwi'n wedi addangos a sut y gallai yr app hwn yn cynhwyo gyda'r gyfeithiad oddi wrth y Saesnig i'r Cymraeg, ac hefyd dwi'n wedi uwchlwytho yr contactiad i'r cadwfar sef github.com, ac ydych chi'n gallu llachwytho oddi wrth y cyfeiriad yma, github.com/1127/trhelptx. Felly, i mewn yn y fideo hwn, dwi'n mynd i dalu ychydig mwy o'r sylwi ar yr defnyddolrwydd o'r app, oherwydd fy mwriad yw i defnyddio yr app hwn ar fy'r phone device symudol ar ôl ei uwchlwythwyd i'r gyfod wefan. Felly, rydyn ni'n gallu dod i hyd o'r rhagolwg o sut mae'r app yn arddangos ar yr erthmegydau neu dyfeisiau, os ydyn yn pwyso ar y botwm F12 fan yma, ac mae hwn yn agor yr ymgylchiad ar gyfer y dablygwyr neu y taclennau ar gyfer y dablygwyr i mewn yn Google Chrome porwr, ac wedyn os ydyn yn clicio ar y eicon fan yma gyda'r cyfrifiadur neu y gliniadur ac ar ei ochr yr ffôn symudol. Felly, nawr rydyn ni'n gallu dewis erthmygiad neu device i arddangos wefan arno. Er enghraifft, os dwi'n eisiau i arddangos hyn ar Samsung Galaxy S8 ychwaneg fel hwn. Felly, dyma sut mae'r dudalen yn arddangos. Neu os rydyn eisiau i dewis yr iPhone SE, felly dyma sut mae'r dudalen hon yn arddangos ar iPhone SE. Felly os dwi'n mynd i barhau i adolygu yr ffeil testun i mewn yn y blwch fan yma, dwi'n meddwl y fyddai hyn i fod yn ychydig yn rhy fychan ar fy gyfer i. Er enghraifft, os dwi'n clicio i mewn yn y blwch ar ochr chwyth, ac wedyn i lidio mewn yr chwedl ber fan yma. Felly, dwi'n meddwl os dwi'n mynd i adolygu hyn, mae'r hyn yn edrych yn rhy fychan i weithio ar fy device symudol, ar fy ffôn symudol. Ac wedyn, os dwi'n clicio ar y botwm i ymdarostwng fan yma, felly, dwi'n meddwl mae'r hyn yn edrych yn rhy agos i'r botwm ymdarostwng. Felly, mae'n ymddangos fi'n eisiau i drwsio yr arddangosiad o'r dudalen hwn yn ychydig mwy. Ac dwi'n mynd i parhau wneud hynny nawr. Felly nawr, dwi'n wedi gwneud ychydig mwy o'r newidiadau i mewn yn dilladu neu styling o'r XSS neu'r yn yr Cymraeg yr llen ardych llam creu neu cascading style sheets, cascade i fod yn y Cymraeg llam creu, style sheets llen ardych. Felly, sef os ydyn edrych ar tag ar gyfer corff o dudalen wefan, er enghraifft. Dwi'n wedi benodi lled aml i fod yn 10 pixel yn y lled, ac hefyd bombas i fod yn 10 pixel hefyd. Felly y bwriad yw i tynnu yr gorffrichau ar gyfer yr rhyngwyneb ar gyfer y defnyddiwr cyn agosed a phosib i'r ymyl o'r tudalen
oherwydd mae'n angen ni I mwyhau blychu cyn cymaint a phosib. Ac wedyn, ynglyn ar blychu ar gyfer y testun, dyn nhw wedi newid ehangder ar gyfer blwch ar gyfer y testun ar gyfer y Saesnig I fod yn 65%, ac wedyn dyn hefyd wedi lleihau maint o'r llythrennau I wneud y maint o'r ffont yn 80% o'r maint arferol. Ac yr un peth hefyd gyda'r blwch ar gyfer gerfa ychwanegol, ond mae'r hwn dim ond 28% o'r ehangder. Nawr, os ydyn nhw'n archif y ffeil, ac wedyn yn dychwelyd yn ôl i'r dalen wefan, ac wedyn pwyso ar y botwm ar gyfer cyfeiriad fan yma ar gwesteion lleol. Felly, dyma'r arddangosiad o'r dudalen newydd. Felly nawr, os ydyn yn clicio ar y botwm I ymdarstol, felly dyma'r allbyniad fydd hefyd wedi ychwanegu ychydig mwy o'r gofod uwchlaw'r botwm I darstol fan yma I gwahanyddu botwm gyda'r testun allbynwyd ac hefyd gyda'r lled ymyl o'r testun fan yma dwi'n hefyd wedi ychwanegu ychydig mwy o'r ehangder I mewn yn y lled ymyl. Felly os ydyn yn edrych ar gosodiadau ar gyfer arddull ar gyfer tag div fan yma. Felly dyma'r arddull ar gyfer div fan yma ar gyfer y testun ar gyfer allbyniad, sef gyda'r lled ymyl o'r 20 pixel. Ac wedyn, os ydyn edrych ar y botwm fan yma, mae gyda ni lled ymyl ar y gwelod o 20 pixel hefyd. Felly, nawr dwi'n meddwl mae'r arddangosiad o'r dudalen yma yn digon gwrthadwy a fy gyfer I adolygu y test I mewn yn y blwch ar ochr chwith I dod o hyd o'r testun sydd yn gyffoethog o wybodaeth ynglyn â geiriau Cymraeg. Enghraifft, os dwi'n nawr yn adolygu y testun Saesneg I mewn yn y blwch ar ochr chwith ac wedyn dwi'n mewn bynnu blaen slais ar ôl y gair yma, sef mastery, ac wedyn flying hefyd, ac hefyd thousands, ac wedyn nawr os dwi'n pwyso ar y botwm I ymdarstol, felly nawr mae gyda ni rhestra o eiriau Cymraeg ar ôl mastery, mae gyda ni gorthrech, ac wedyn meistrolaeth, a meistrolaeth hefyd, ac hefyd ar gyfer flying mae gyda ni ehed, neu hedeg, neu hedegog, neu hedegol, neu hedyn, ac hefyd ar gyfer thousands mae gyda ni y gair miloedd. Felly nawr, dwi'n meddwl mae'r app neu cymwysiad hwn yn barod ar fy gyfer I weithio ar y testunau. Felly dwi'n nawr yn gallu uwchlwytho ar app hwn neu codtadiad I'm gwesteiwr wefan I. Felly nawr ar fy'r gwesteiwr gwefan I mewn yn rhywle ffeil ar gyfer pegall gyda'r enw public HTML neu'r HTML gyhoeddus. Felly mae gyda ni y botwm fan yma gyda'r arwydd ychwanegu rhywbeth. Felly os dwi'n nawr yn clicio ar fe, dwi'n gallu dewis I creu pregall newydd fel hwn. Ac wedyn dwi'n gallu rhoi yr enw ar gyfer pregall newydd, sef trhelptx fel hwn. Ac wedyn I clicio ar I gadarnhau. Ac wedyn dwi'n gallu clicio arno fe. Ac wedyn I mewn arno fe, dwi'n gallu lusgo
ac i ollwng ddau ffeil ar gyfer cymwysiad hwn fel hwn. Dyna ni. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r porio arall. Felly, nawr mae gyda ni yn neges gwach sydd yn dweud mae'r mynediad i'r tudalen hwn yn ei waharddwyd. Felly, trafferth yw, oherwydd mae angen rhaid i mi i fod y ffail gyda'r enw index.html ar gyfer rheswm o diogelwch ar y wefan. Felly, mae'n angen rhaid i mi i creu y ffail hynny. Felly, i arddangos y trafferth, beth sy'n digwydd yw, os rydyn yn atal gwenydd ar foment fel hwn, ac wedyn, os rydyn yn dychwelyd i'r pregell ar gyfer rhiant fel hwn, ac wedyn al dechrau gwenydd fel hwn, ac nawr, os rydyn yn dychwelyd i'r porwr, ac wedyn, os rydyn yn rhedeg, neu cyferio y porio at yr enw o'r pregell fel hwn. Felly, nawr mae gyda ni neges gwach sydd yn dweud ni canfyddiar yr adnodd trhelptx ar y gwenydd hwn. Ond nawr, os ydyn yn mewnbynnu y unwaith eto, ac wedyn yr enw o'r ffail fel hwn. Felly, nawr mae'n gweithio. Ond os dwi'n eisiau i efallai i mewnbynnu dim ond yr enw o'r app heb yr enw o'r ffail, felly mae gyda ni neges gwell fel o'r blaen. Felly, mwyn yr diogelwch o'r wefan a hefyd y cyfeistrar o'r defnyddiwr, dwi'n meddwl mae'n syniad da i creu yr ffeil mynegau neu'r ffeil index.php ar gyfer yr pregell fan yma ar gyfer yr app. Felly dwi'n mynd i gwneud hynny nawr, lle rydyn gallu ail cyfarwyddo defnyddiwr i'r tudalen ar gyfer yr app yn ytrach nag angen yr defnyddiwr i mewnbynnu yr enw o'r cymwysiad neu'r app, sef trhelptx.php, os maen nhw dim ond yn cyfeirio at yr pregell neu'r enw o'r cymwysiad, ac wedyn mae'r tudalen mynegau neu index.html yn ei cyfarwyddo yn hunan symudol. Felly, i creu y ffeil, dwi'n mynd i ddeclicio ar y pregell fan yma i mewn yn y Windows Explorer neu Windows arloeswr fel hwn, ac wedyn i dewis new neu newydd, ac wedyn ffeil testun newydd fel hwn, ac wedyn i'w alenwi fel yr index.html fel hwn, ac wedyn i'w declicio unwaith eto, ac wedyn i'w adolygu i mewn yn y notepad, ac wedyn i mewn yn y fe, dwi'n mynd i creu tudalen wefan yn hollol syml gyda'r tagiau HTML ar gyfer tudalen wefan sylfaenol fel hwn. Ac wedyn, dwi'n mynd i mewnbynnu geiriau fel redirecting neu yn ail cyfarwyddo fel hwn. Ac wedyn, yn peniad, dwi'n mynd i mewn osod tag meta i wneud yr ail cyfarwyddo yn hunan symudol, sef mae angen i ni i mewnbynnu yr gyntaf y gar meta, ac wedyn http /equiv, ac wedyn yn cyfartalu i'r, ac wedyn y dwbl dyfnod, ac wedyn refresh,
ac wedyn content yn cyfartalu i'r diddim. Mae'r rhif diddim yn cynrychioli nifer o eiliadau I achos cyn yr ail-cyfarwyddiad. Ac wedyn mae angen I ni URL, sef yr cyfeiriad o'r wefan newydd. Ac wedyn, ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu mewn ysod yr enw o'r ffeil, sef trhelptx.php, fel hwn. Ac wedyn, I gael yr single diwrnod, ac wedyn I gael yr double diwrnod, ac wedyn I acib y ffeil fel hwn. Nawr, os rydyn ni'n dychwelyd i'r porwr, fan yma, ac rydyn ni'n gwneud yr datdebu drwy bwysio ar F5. Nawr, yn uniongyrchol, rydyn ni'n cael ein cyfarwyddwyd i'r dudalen y ffeil PHP ac nawr mae'r cymwysiad neu dudalen wefan yn gweithio yn iawn. Ac nawr, yn ôl I mewn i'r rhywlwr ffeil ar y gofod wefan, os rydyn yn llusgo index.html I mewn i'r rhywlwr ffeil fel hwn. Felly, dyna fe. Ac wedyn nawr, os rydyn dychwelyd i'r porwr, ac wedyn nawr, os dyn yn mewnbynnu tiragaeth o'r wefan, ac wedyn I mewnbynnu yr enw o'r app, sef trhelptx, ac wedyn I bwyso ar y botwm dodiad. A dyna ni, rydyn craidd hyd at cymwysiad yn uniongyrchol. Ac nawr, os dwi'n yn glidio mewn y testun Saesneg, ac wedyn os dwi'n nawr yn adolygu trwy'r ychwanegu blaen lleisiau ar tefnadiau o'r geiriau Saesneg fel yr un fan yma, ac efo mastery, ac hefyd ac efo truth, ac hefyd suggestion, ac wedyn pwyso ar y botwm darsrong fel hwn. Felly nawr mae'n edrych yn da iawn. Felly nawr, os dwi'n yn efallai yn mewn osod blaen slais ar ôl yr gar sydd yn efallai nid yn bodoli I mewn yn y gerfa fel y gar fan yma, exemplification, a wedyn pwyso ar y botwm I darostong fel hwn. Felly nawr mae gyda ni, os rydyn ni'n edrych I lawr, yr blaen slais ar ôl exemplification. Nawr, os rydyn yn datdebru y dudalen fan yma, ac wedyn I darostong fel hwn. Nawr, mae gyda ni y gar exemplification yn ei uwch olewyd gyda'r ffont sydd yn baith gar, ac hefyd gyda tanillech, ac hefyd mae'r gar nawr yn bodoli I mewn ar y ochrrydd ar yr gerfa ychwanegol fan yma. Felly dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi ei darganfod yn defnyddiol ac yn ei fwynhau. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.